No, peb yuav mus saib cov ntxa nyob rau pem no thiab. Muaj tej lub txom nyem kawg na. No, khuib khuib kus na. Ob tug cav cav tsim lub pem no thiab. Pem, kuv mam li coj nej mus saib rau pem thiab muaj ntau. Tos ib pliag tso. No, peb yuav taug txuj kev no pem mus saib cov ntxa nyob rau pem no thiab. No, tej kev mus saib ntxa mas fab li fab. Tab sis qhov no yog txuj kev mus tom hav khob mus xwb, cov kev yog mus puab kwv tuab neeg tuag mus faus mas tseem du tshaj cov kev tsheb thiab. No xwb, ib pliag kuv mam coj nej mus saib cov ntxa. Peb tuaj txug ntawm cov ntxa no lawm. Qhov no, cov no tsis zoo nkauj yam cov ntxa u na, cov no tsawg tsawg xwb. Tam sim no cov no mas tsis zoo nkauj thiab tsis muaj ntau li cov puas tab kws nyob rov zaj qeg nrag lawm. Cov no nyob rov zaj tua pem kws cov hav ntoo lawm es deb deb pem no thiab lawv tsis los tuab neeg ntau lawm, tsis muaj ntxa ntau lawm xwb. No, tej lub ntxa no, kuv coj nej mus saib hlo kom ti ti hauv no. Puab txhais tej lub ntxa zoo li no xwb no. Pom no, ib pliag kuv mam coj nej mus saib no. Cov pem no, li no. Mus peb mus no tod. Kuv coj nej mus saib cov pem no. Noj peb caug tag mas tshuav muab xuav tej ntxa luaj du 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 li no xwb, tsis muaj nroj ntoo luj li no. Ntxa no, saib mas, tej lub ntxa mas tuaj tej tsob ntxoj no. No, tej lub ntxa, tus mab cov ntxa xuav tuaj kawg no xwb. Kuv yuav coj nej mus saib rau cov ntxa, saib zoo cas no. No tiaj ntxa, lawv lub tiaj ntxa, tiaj ntxa xuav. Zoo nkauj kawg. Lub tiaj ntxa ua npaws qau plhe. Ntsis tuaj tug me, ua npaws ntsuav qau plhe hlo. Peb tsis yog muab maiv quay lus quay tab peb muab maiv diam thuam quay xwb es tsis pom meej. Tej no nej pom no puav leej ntxa xwb xwb. No nej pom zoo li no xwb. No, hnub no yog ib hnub peb tuaj ncig ua si. Hnub no yog hnub peb tuaj ncig roob ua si, peb tuaj saib Suav Maib tej ntxa. No, tam sim no peb yuav mus rau pem kev tsheb lauj. Peb mus rau pem kev tsheb, peb mus saib pem no na. Npaj siab mus saib pem no. Kho siab kawg thiab. Peb yuav mus ncig roob ua si. Hnub no tsis muaj num ua, hnub no yog hnub ncig roob, lawv tias peb khov khoob peb ntxim tuaj ncig zos. Hnub no peb ces tsis muaj dab tsi ua ces mus ncig roob ua si xwb lauj, ces mus ncig saib Suav Maib tej ntxa. Saib tav no tab tsis suav tes yus ncig dag pes tsawg lub, dag pes tsawg lub yus tsis paub, tab sis mas cas los twb ntau kawg thiab. Zoo nkauj npaum no tseem muaj ib tug hluas nkauj thiab mas, tsis lom zem tshaj. Peb mus peb tsib leeg, peb txiv neej xwb, tsis muaj ib tug hluas nkauj nrog peb mus li. Muaj ntshai nyiam kuv lawm ntag. No peb cia li no xwb. Li no na, hav thuv nkaus xwb na. Nyob rau peb sab teb chaws puab cog thuv nkaus xwb. Mus txog rov pem no peb mam kuaj txog rau peb lub hiam nej saib na. No, li no xwb ib pliag kuv mam li tso dua rau nej pom thiab. No, peb mus txoj kev nce toj kawg, mus tsis taug li tiag, txaus siav tshaj plaws. Txoj kev los fab thiab, mus mas sab tiag tiag. Mus no rau pem roob, tam sim no peb mus twb yuav nto txoj kev lawm thiab. Sab kawg li. Peb mus no pem, peb mus no pem txoj kev no kuj tsis nce toj pes tsawg thiab sis tsis ntev lawm tsis tau mus kev nce toj li, mus kev nce toj mas sab kawg, txaus siav tshaj plaws. Mus kev nce toj mas sab tiag tiag. Tej no hav ntoo xwb. Hav ntoo.